Meri besai terima kasih ngagai Tuhan kitai laban kitai agi ulih macha jaku iya, macha nama tekeka iya, nama tekengai iya tu siti kesempatan ngagai kitai ti dikumbai anak iya laban kitai tu udah tesat magang. Nya alai nuan enggau aku enda tau enda mulai kediri baru mutar ke pengidup kitai semina di dalam Jesus. Ya, laban iya meh jalai, iya meh pemendar, enggau iya meh pengidup. Shalom betemu baru kitai menyadi dalam Kristus. Terima kasih sekali da ngagai viewer, subscriber enggau iya ke udah share tauka like video tu. Tuhan merekatka kitai semua. Sama-sama kitai melayani Tuhan dini-dini endur sebarang maya. Amen. Nuan enggau aku enda tau enda ngembuan ati ke Tuhan ti kitai meratika. Enti nuan meratika enggau amat-amat, jaku ti ngembuan ati ke Tuhan nya tadi nuan enda tau enda ngasika jaku iya. Enti kitai meratika ba John bab 14 ayat 16, Enti kita rinduka aku, kita deka ngasika pesan aku. Nuan ngembuan ati ke Tuhan reti iya nuan ngembuan jaku Tuhan dalam pengidup nuan. Reti nya nuan udah surrender, nuan udah nesal ati. Ha, ngembuan ati ke Tuhan tu reti nya nuan udah mati di dalam Tuhan. Awakka Tuhan merintah pengidup nuan. Awakka Tuhan merintah ati nuan, pikiran nuan, runding nuan, decision nuan. Nama-nama rancangan nuan ti tua meratika ba Filipi ba empat ayat enam. Besampi kitai sebarang maya dalam penusah, dalam penyenang. Besampi endang sigi pengawa kitai orang ti enggi Tuhan laban kitai ngandal kia siko aja. Enggai nyadi tua nyebut nama iya, tua ngandal kia tang tua enda nemu nama tekeka nama tekengai iya. Utai nya enggai nyadi. Kitai pun juna nyamai kitai nyembah enggau muji iya. Baka ni tua ka nyembah enggau muji orang kena dikelala tua? Enggai nyadi. Lebuh tua bepansa enggau orang kena dikelala tua pan tua nyesurut. Tua nangi. Betul? Nya alai enda tau enda macha jaku Tuhan sampi kitai ngambi iya madahka nama patut digaga kitai lalu kitai enda tau enda ngembuan pemereti ati kitai. Semua utai nya enda tau enda dikembuan kitai. Tang tua mesti ka ngembuan Roh Kudus mega laban iya meh ti ngajar kitai semua utai tu. Amen. Nyadi enti nuan rinduka aku nuan enda tau enda ngasika pesan aku. Enti nuan ngembuan ati ngagai Tuhan, nuan enda tau enda ngembuan jaku Tuhan. Amen. Enti kitai meratika ba Saduki enggau lawyer iya, okay. Lawyer iya, sida tu nanya pesan ti pemadu besai ba Jesus maya nya. Enti kitai meratika ba Matthew bab 22 ayat 37 datai ke 39, dia bisi madah, ku Jesus bejaku ngagai iya, Rinduka Tuhan Allah Taala nuan enggau pengabis ati nuan, enggau pengabis semengat nuan, enggau pengabis runding nuan. Tu pesan ti keterubah sereta pemadu besai lalu pesan ti kedua nya sebaka enggau iya. Rinduka pangan nuan baka nuan ke rinduka diri empu nama kebuah. Ba iya bisi Roh Kudus mega. Tubuh iya pan rumah Roh Kudus mega. Nyadi nuan atu enda rindu ke baka nuan rindu ke diri empu nama kebuah. Laban kitai tu ngembuan siti tubuh. Laban kitai tu ngembuan siti roh iya nya roh Tuhan. Tuhan tadi ti bisi ba dalam nuan, ti bisi ba dalam aku. Tuhan tadi nyadi nuan tu rumah iya mereti kitai. Nya alai jaku ditu pansut rindu ke pangan diri. Tua enda tau bechiping, enda tau bepilih ati. Ok, laban ti enda pia nuan semina ka menghakim iya. Au, semina ka menghakim iya tang kebenar iya mah Tuhan ti ngakim kitai semua. Kitai nadai hak ka ngakim orang. Kingat, semina orang ti paling tinggi nama di atas segala nama, kuasa di atas segala kuasa, aku meh keterubah, aku meh kepenudi, ku iya madah. Semina aku aja nadai orang dulu kira aku enti enda aku, ku iya. Orang nya meh Tuhan Jesus Kristus meh ti ulih menghakimi kitai semua enti kitai meratika ba Ibrani sepuluh bab 30. Pembalasan semina dikembuan Tuhan Jesus kitai aja. Tang enti tu meratika ba Amsal 20 enggau dua bab 20 ayat 22, Aku meh ti ngakim sida, Aku meh ti ngukum sida. Sama. Ok. Nyadi, kitai enda tau enda nemu. Ok. Taja pan sida Saduki enggau lawyer tu nanya iya pasal nya, tang Jesus madah ke enggau amat. Sepenuh ati, ku iya. Ti kitai merati ke ditu tadi, pengabis ati, pengabis bengat, pengabis runding. Enti nuan bejalai dalam pengidup nuan ngembuan ti kitai tu, pengawa ajih deka nyadi. Semua utai deka dilepaska, utai manah deka datai. Tuhan deka merintah dalam pengidup nuan. Laban jaku enda tau enda ditanam ke ba dalam ati nuan laban ati nuan nya tanah. Jaku Tuhan nya benih. Ok, nyadi enda tau enda tumbuh ba dalam ati nuan lalu berbuah reti nya nuan nerima iya sepenuh iya, iya nerima nuan sepenuh iya. Utai ke ka nyadi lebuh kitai bela sama-sama besaum enggau iya mereti kitai. Mayuh orang enda nemu tu menyadi dalam Kristus. Nya meh penting iya kitai nesal ati enggau kitai nyerahka diri empu. Okay, nyadi nuan enda tau enda nemu ati nya endur jaku Tuhan ti merintah. Ati nya baka magnet enda ulih kusung. Iya mesti ka narit orang. Iya mesti ka narit Tuhan Jesus. Iya mesti ka narit bala sitan. Enti nuan enda nguingka ngagai Roh Kudus, utai bukai deka masuk, reti nya iya narit utai bukai laban nadai natural. Semina bisi positif, negatif. Mereti kitai. Positif nya kitai ngambi ke banding iya, iya nya Jesus. Negatif iya nya sitan. Lebuh Jesus enda merintah dalam pengidup nuan, jaku enda ditanam ke ba nuan, reti nya nuan nulak iya. Tauka nuan enda nemu ari suba. Tauka nuan semina baka nya aja. Ok, aku tu berapa taun dah ku tua udah melayani semua nama tang aku nadai breakthrough ku orang madah nadai nadai perubahan dalam idup aku. Selalu mansik diri empu. Selalu mandingka diri empu enggau jaku Tuhan. Nya meh standard ti paling tinggi menyadi dalam Kristus. Nya alai Ku iya ditu madah pengabis ati, pengabis mengat enggau pengabis runding, ku iya. Enda tau enda dikembuan mega selain ari tua ngembuan Jesus di dalam ati tua. Reti kitai. Laban tua enda tau enda nerima iya ba dalam ati tua, enda tau enda ngasuh iya merintah ba dalam ati nuan. Amen. Kingat, lebuh nuan mansang semak ngagai Tuhan, lebuh Tuhan nerima nuan, nuan nerima Tuhan, dia Sitan enda ulih ngaga nama-nama. Semina deka ngerau, deka ngachau nuan aja. Tang lebuh nuan betulak ansur enggau iya, dia iya bisi uhh secara rasmi okay legal ko kitai, iya ulih mempengaruhi runding nuan, ati nuan, soul jiwa nuan. Nya ka deh diikat iya. Tang lebuh nuan ngembuan Jesus dalam ati nuan, magnet ati nuan nya tadi deh nangkap Jesus, Jesus pun nangkap kitai baka nya reti iya ambi ke banding. Dia kitai bersatu dalam roh. Nyadi tua nyadi ijin Tuhan. Tuhan tadi dalam tubuh tua. Tua ngereja ke pengawa Tuhan. Tua ngerai ke orang, tua muru antu. Enti kitai meratika ba Mark bab 16 ayat 16, muru antu ngerai ke orang, siti tanda iya kitai percaya amat-amat ngagai Roh Kudus. Nya ukai dimain-main, perlukan disiplin nyadi dalam Kristus. Pengawa kitai enggau Tuhan tu. Taja pan utai nya suah disebut mesti nya, tang enda semua orang mengalami iya, mereti kitai. Okay. Pengidup ti betuaika pemerintah iya nya Jesus ti enda tau enda dipetuaika kitai reti nya pemerintah dalam ati kitai. Amen. Roh ti merintah ati nuan enggau ati aku. Jaku enggau roh Tuhan nya enda ulih diselaraka kitai sama iman enggau jaku enda ulih diselaraka kitai. Roh Kudus enggau jaku enta deh enda ulih diselaraka. kitai. Tuhan Jesus enggau Roh Kudus nya endang sigi sama bepun ari siti nyadi sida tu enda ulih diselara ketua mereti kitai. Indah pengasih Jesus ti diberi iya ngagai kitai pan nadai siku orang ulih muntan ke nya, mutus ke nya. Menggagalkan rencangan Tuhan nadai siku. Enti aku udah milih nuan, aku kasih ke nuan, aku nurun, aku mati ke nuan. Nadai siku orang tau ulih muntan ke pengawa aku nya laban aku meh aku. Iya enda ulih dibandingka enggau orang. Nya iya selalu nyebut iya empu, Aku meh iya, aku meh aku, aku meh Allah Abraham, Allah Ishak, Allah Akub, aku meh tu, ku iya. Mereti kitai. Enti kitai meratika pengawa bala bala iya ke ba New Testament kitai ulih meratika bala sida Matthew, bala sida Mark, Luke, John, okay, James, Peter, Timothy, Titus, ya, agi bisi agi. Nyadi bala sida tu kitai ulih meratika ba kereja rasul mayuh orang nya ke nama nya ngembuan tauka meratika pengawa ajih ti udah digaga Tuhan ba kereja rasul ba nama agi mayuh mayuh macam agi ok. Kita ulih meratika pengawa Tuhan ba pengujung iya ba wahyu pemandang ya. Bacha menyadi dalam Kristus nadai pulai ke pengerugi ok. Anak ku binasa ketegal enda bedulika aku. Hosea ba empat ayat enam aku selalu nyebut tu ngagai kitai. Ngambi nuan enggau aku nemu. Ok. Aku ka kitai bela sama merintah baka Tuhan merintah kitai. Okay, nya meh tekeka Tuhan, nya meh tekeka tua. Benci tua enda tau nak benci nama teka dibenci Tuhan. Ok, ukai oh iya kasih iya, oh kasih nadai. Ok. Nya meh utai kamah enda ulih begulai enggau utai ti bersih, kudus enggau eh kena kudus. Baka nya iya tadi nyadi dalam Kristus. Nyadi pengasih Tuhan tu enda ulih puntan ngapa. Nyadi baka ni kitai ngembuan ati ke Tuhan tu iya nya keterubah amat mesti sayau ke Tuhan. Nyerah diri ngagai Roh Kudus laban iya meh jalai pemendar baka ku madah tadi enggau pengidup. Nadai jalai bukai, nadai pengidup bukai. Nyadi dalam Kristus pengelurus iya nya pemendar semina bisi ba Jesus kitai. Semina bisi ba Roh Kudus Tuhan kitai. Amen. Nombor dua iya nya udah tua tadi sayau ke Tuhan tua enda tau nak nitih ke Tuhan. Au baka ditu bisi madah ba Matthew bab 16 ayat 24 datai ke 25. Jesus lalu madah ngagai sida murid iya, Enti orang deka nitihka aku, awak iya badu agi berundingka diri empu, ngesan regang iya lalu nitihka aku. Laban barang sapa deka ngidupka nyawa diri, deka ngelenyauka iya. Lalu barang sapa ngelenyauka nyawa diri ketegal aku deka tetemuka iya. Matthew bab 16 ayat 24 datai ke 25. Ba ditu menyadi dalam Kristus tuan atau nak nitihka Tuhan. Nadai guna tu madah diri empu sayau ke Tuhan udah nya tadi tuan enda nitih iya. Nyamai agi tuan nitih iya betul tuan nak tetitih ke iya enti tuan nak nak nyerah diri enti tuan nak sayau ke iya enti nak roh kudus negu nuan dulu kitai enda ulih. Pengawa Tuhan endang sigi fully control by the Holy Spirit. Au fully control semua iya magang. Nadai siti utai digaga tu bepun ari Tuhan nya manah magang. Nadai. Kitai tu udah tercemar baka domba kitai tu ti tesat udah baka utai ke tupi kitai tu baka udah nak temu kini penunga agi kitai tu ukai semina nya aja. Ya. Nadai temu agi udah tesat nama tesat madang bungai tesat madang resam nama semua nadai. Nadai ulu ili baka kitai tu tetemu ke ular udah nya nuan lari lintang pukang ke nya nya udah nak nemu kini kini penunga agi enti dia bisi baya tujah baya nyindik nama nya dia ai nama bisi ular dia tadi nama bisi antu nadai tujah aja nya laban kitai udah nak nemu utai. Udah tercemar menyadi dalam Kristus tu utai ku aku. Nya meh Jesus datai ngambi tua ngembuan ati ke iya ngagai iya. Bisi chara iya. Okay. Nyadi nombor satu tu mesti ka sayau ke iya ari Roh Kudus. Nyadi tuan atau nak nitih ke iya ari pimpinan Roh Kudus. Nombor tiga, kepenudi amat iya nya madah ke berita manah ngagai orang bukai tauka bansa bukai. Enda tau enda ngerejaka pengawa iya reti iya mesti tu menyadi dalam Kristus. Enti tu meratika ba Matthew bab sepuluh ayat 16 dia bisi madah Aku ngasuh kita bejalai baka bedus ngagai raban ukui kampung. Serigala nya reti iya. Ok. Nya alai kita enda tau enda pintar baka ular sereta nelap baka burung achang. Jesus ngasuh nuan enggau aku ti udah sayau ke iya, ti udah nitih ke iya, diatu ngerejaka pengawa iya. Kitai nemu nama kebuah iya nyebut munyi nya laban kitai nemu sapa munsuh kitai. Raban ukui kampung. Saya akan menghantar engkau ataupun kamu ke tengah-tengah serigala. Manah munyi nya menyadi? Enda manah. Kitai nemu serigala tu bekeni gaya. Kitai nemu ukui kampung tu bekeni gaya menyadi dalam Kristus. Enti udah dilatih bala sitan au sema jako sempama. Kitai tu mansang kin ngagai orang kena lala Tuhan. Ok, iya ke agi dipengaruh sitan. Jiwa iya dibelit sitan bedau dilepaska. Kitai nemu bekeni gaya sida tu bejaku ngagai kitai. Sekeda iya kasar, sekeda iya enda tang bala sida tu betuai ke tauka agi betuai ke pengawa lama adat lama. Nyadi kitai nemu bekeni gaya perbezaan jaku enggau sapa ke dipetuai ke kitai. Enti nya meh ti kedeka nuan, nya meh penyadi nuan. Nuan ka ngiga Jesus, nya meh utai deka nyadi ba nuan. Nuan ka ngiga Sitan, nya meh utai deka nyadi ba nuan menyadi dalam Kristus. Amen. Nuan deka disipat, nuan deka dijil, dipalu sereta dibunuh ketegal pengawa Tuhan. Tu ika man. Utai ke nyadi ba Tuhan sekumbang iya idup ba dunya tu menyadi dalam Kristus, utai nya udah tujah iya magang. Tang utai nya deka nyadi ba nuan lebuh nuan ba abis ati, ba abis semengat enggau runding. Utai nya deka ninggang nuan. Orang ngai meda nuan. Nya meh jaku tu pansut ari nuan deka dikemelek, nuan deka diludah. Nuan deka disipat, dipenjara, dijil agi, dibunuh agi. Nya meh pengawa nama nya Saul iya nya nama nya di Paul. Au laban iya tadi udah muru antu ba inu siko. Kitai nemu cherita nya. Dijil ketegal muru antu aja ji perati ke. Amen. Lebuh pengawa Tuhan nyadi ba nuan, lebuh nuan ngaku Iya amat, utai bukai iya, utai ke jai gerinti inggap ba nuan, ngelaban nuan. Nyadi barang sapa dikena begiga ke Jesus, nya agi dibaruh Iya nya. Ukai aku enda begiga ke sida tu, sida tu agi mengkang ba ditu. Em. Awak ke dulu. Agi enggi kitai. Nyin ke tapat kitai orang ika berangkat ka nyerah diri, berangkat ka nesal ati, berangkat ka masuk semayang. Ke nya iya menyadi dalam Kristian. Orang nya ke dipa kitai ku bala sitan. Iya kena nemu utai nya nadai nya. Lak ke pia aja nya menyadi dalam Kristus mereti kitai. Nyadi au idup kitai tu diempu Tuhan. Ka iya nuan mati, nuan deka diempu Tuhan. Ka iya nuan idup, nuan deka diempu Tuhan. Ba iya mati enggau idup, nuan tetap enggi Tuhan. Taja pan siku nya udah mati, iya deka idup. Nama kebuah? Laban aku meh pengidup menyadi dalam Kristus, iya nya Jesus Kristus kitai. Nya alai aku uhh menggalakkan kitai, meyakinkan kitai okay anang mantul ngerejaka pengawa Tuhan. Pengawa ti digaga nuan bayak ai tusah bayak labuh ai mata bekeni gaya pan deka dibayar Tuhan magang. Okay deka dibayar Tuhan magang. Anang mantul anang ngetu mereti kitai. Mantul pulai baru ngetu reti iya enda manah. Iman tua nya enti ngetu enda manah iya mesti ka bejalai. Biar sehun berapa siip tetap bejalai anang ngetu enggau anang surut. Bereti kitai nya ti ku aku menyadi dalam Kristus laban kitai tu mansang au laban kitai tu majak mansang au pening meh ngagai Tuhan awak ka kitai datai ke ba adan iya ke deka Tuhan. Okay kitai ngembuan uhh nama nya. Takhta. Ok. Okay, mahkota ditu barang sapa ti datai ku deka ngembuan mahkota, deka ngembuan nama ti baru tang semina nuan aja ke nemu nya. Ngembuan tubuh ti baru betemu Jesus iya nya ba Jerusalem ti baru ti nurun ari serega menyadi dalam Kristus. Aku ka betemu enggau iya. Okay. Tang besabar dulu kitai. Tembu ke dulu pengawa Tuhan ba dunya tu. Laban bisi maya iya kitai diangkat begulai enggau iya menyadi dalam Kristus. Kelantang keh kesenang keh bala bukai enggau jaku Tuhan nya. Aku deka datai ngambi bala aku empu. Enti enda pia nadai siko kitai selamat. Nadai siko kitai selamat. Nya alai nuan enggau aku baka ke sehari tu enda tau enda ngembuan ati ke Tuhan. Ok. Minta bantu ngagai Roh Kudus. Iya deka madah ngagai nuan. Iya deka sayau ke nuan. Iya deka madah ke pengasih iya ngagai nuan menyadi dalam Kristus. Amen. Tuhan merekatka kitai semua awakka kitai belama-lama iya ngembuan ati ke Tuhan. Terima kasih. Shalom.